Tukithi na mbere, yura rithiite na mbere gutamba nteere mwanya mwanya cia nthi ino ya Kenya. County Commander wa borisi kaunti-ini ya Tharaka Nithi nekirite kirore ati mekarika ma wamba ni mongerekete mono, antu magicubwa gia kuria kana kuria makaruta gia kuria. Narombete akari gucua njira cingi cia kurua na yura, indi ti njira cia kuna watho, nontu makethirwa magikira mauturo mao ugwatini umunene mekirwa mpine. Samuel Gaishima ena nteto ino. Gwakira kagita ga kiathu, bamwe ba akari ibagarukagira njira imwe itari mbega cia gwicwira biakuria. Kuringana na kamanda wa borichi wa kaunti ya Tharaka Nithi, Donald Chari, yura rira rithiite mbere kwinyiria baingi ba akari ba kaunti ino, iritimite wamba bwongereka anene ikiringithanua na magita maria mangi. Wakati huu ni wakati ambapo kumekuwa na hali ya ukame, na tunajua wakati wa ukame pia chakula kinapungua, na wakati chakula kinapungua, watu wanatafuta njia mbalimbali za kujitafutia lishe. Na hizo njia kuna zile ambazo ni mzuri na zingine ni mbaya. Kwa mfano, wengine wameamua kwenda kuvunja nyumba za watu, wengine wanavunja maduka, wanaiba chakula, wanaiba vitu vile vimo humo ndani, wanaenda kuuza ndio wapate pesa. Ningependa kuwaarifu kwamba wasitumie njia ambazo si halali kwa Indi Chari narutite mukana kiri baria bakagwatikana na makarikano mariku ma winyangia, akiugaga bakajukirua matagaria ma kire ma kiwatho. Tumejiandaa kabisa, askari watafanya patrols hapo madukani na manyumbani ili waangalie ni watu gani wale ambao wanahangaisha wengine kwa sababu ambayo wanasema kwamba wanajitafutia lishe, lakini tunasema kama wanatafuta, basi watafute kwa ile njia ya haki, ndio wasiweze kukamatwa na mkono wa sheria. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.